Przecież nie idzie do nas. No chodź, wróćku, chodź. Nie no, takie rzeczy. No chodź. Takie rzeczy tylko w domu. No chodź, no chodź. No chodź, wróćku. No chodź. No już jak nie jesteś podpany, no chodź do nas, chodź. Umie go złapać. Data po łóżku chodź, jakiś chodź. Potem z tatą spać. Chodź zobacz. No to ci chodzi po łóżku. Ile ma jakieś No za łóżko w las. z tyłu. Za plecami. Bo jeszcze, no nie rób, bo już się boi, widzisz? Ja ale może przyniósł jakieś szczęście. Już chcę lecieć. Może szczęście przyniósł, co? No może ci coś przyniósł. Mianowicie usiadł. To mi. A, to mi też. Bartkowi, ale tutaj był taka się. Niech się siedzi. Dobra, daj zamknij, niech się tam siedzi.